aðeins óþekktara lið, vækara. Ólsara, eins og þið kalla sig. Það er þessi spurning að fara yfir liðin hérna í kvöld, en það er þannig að í marki Víkings Ólafsvík er Kristján Pétur Þórarinsson, það er lánsmaður frá FH. Síðan er það Tómas Lupa, Lúcik Ondo, hann er að, hérna, Lúcik Ondo, hann er að spila hérna, þeir eru að prufa hann hérna. Svo eru Admir og Emil, Alfreð, Björn Páls. Admir Kúpat og Emir Dókara. Egil Káringur, svo eru Kristinn, Kennan og Þorsteinn Ragnarsson. Við bara teka fram, við erum ekki með beina leikskýslur hérna, þannig að hérna, við þurfum svolítið að hafa þetta svona bara eftir hérna eyranu og augunum aðalega. Nú, ef við förum yfir stjörnunar, þá er að Sveinn Sigurður Jóhannesson í markinu, síðan er að Jóhann Lagsdal, Greta Sigfinnur Sigursson, Brynja Gauti Guðjónsson, Hörður Árnason, Halldór Orri Björnsson, Heiðar Ægisson, Hilmar Árni, Ævar Ingi, Arnar Már Björgvinsson, verður nafni kallaði Blómið og svo er að Þórallur Knútsson. Þetta er byrjunarliðið hjá stjörnunni. Já, og bekkurinn, maður er svona aðeins búin að komast að hverjir sita þar. Og hérna, það er aldrei setjur á bekknum hjá stjörnunni. Það er, auðvitað Guðjón Orri Sigurjónsson, markmaður, og Guðjón Baldvinsson, Veiga Páll, Jeppi Hansen, Kári Pétursson, Jón Arnar Bardal og Kristófur Ingi Kristinsson, strákurinn sem gerði þrennu og hérna var með mark mótsins í bósmótinu og er fættur 1999. Já, sonu Kristín Lárussonar. Kitti Lár á þennan strák. Þetta er hafið hérna. Að koma stjörnumenn. Jóhann Lagsdal, Halldór Orri fyrir líf. Þetta er fyrsti leikur þessara liða í þessu móti. Nú Breiðablik og IBV áttust við á laugardaginn og þar sigruðu Vestmanningar 2-0 í þessum riðli. Og koma ekkert á ef það er auka spilna hérna. Dæmt á hann. Það var Inga Jóhannsson, kom frá Káa. Við erum að púsla þessu saman hérna, ég og Tryggvi, með númer og svona. En eins og við segjum, það er bara að hafa gaman að þessu. Þetta er nú fótbolti og það er það gaman við það. Fótbolti, skemmtilegasta íþrótt í heimi. Það er Ondo með fína sendingu hérna fram og það er Hörður í baráttunni. Það er að hlaupaði saman Ondo og leikmaður og þá koma stjörnumenn. Þetta er sendingu, þetta er ekki alveg. Og það er allir þarna, hinum minn, nr. 22. Svo ég segi að þá eru fleiri leikir. Já, það er eitt leikur í viðbót, það er Þróttur Káir er að spila í sem sagt riðli 1 í fótbolta.net mótinu. Þetta er riðl 2 sem er hérna. Það er staðan orðin 1-0 fyrir Káiringa. Og ekki alveg komið hver skoraði það mark, en það kom á 80. mínútu. Það skiptir ekki máli, við erum hér í kornum á leik Stjörnunnar og Víkings frá Ólafsvík, nýlegar í deildinni Víkingar. Hafa nú spilað með þeim bestu áður en komu beint upp. Já, og nýgrindir Íslandsmeistarar í futsal. Já, og óskuðum þeim til hamingju með það Ólsurum. Þeir hafa svolítið verið að leggja áherslu á futsali sem er bara gott. Ég myndi vilja að fá fleiri lið á Íslandi að hérna, taka þátt í því. Já, þetta er svona skemmtileg viðbót. Þetta kemur Kennan sendingu þarna á Alfreð, en þetta að koma stjörnumenn. Nei, þetta geigar hjá
vel spilað. Hilmar Erni Hálfdóssinni. Spilaðu þessu vel út af vörðinu þarna en Hilmar með sendingu sem má auðvitað fara með hlaupinu hjá leikmannum þannig að hann geti tekið það með sér, ekki fyrir aftan hann. Já, já, við spila hérna hjá Ólsörum. Fín sending fyrir markið og hérna Hörður Árna gerir vel í að bjarga þessu og fær einkast. Hérna við loksins konið með skýrslu, Tommi, en við erum svo sem búin að fara yfir þetta. Búin að fara yfir þetta allt saman. Já, þetta kemur, svona smá tekní vandamál hérna, en hérna, nú skýrslu gerð. Drukkur þú aðeins tekur þetta minni klára þetta? Ekki málið, það bara að njóta, ég þarf nú ekkert að... Flott sendingarna hjá Jóalax, uppkantinn. Rúna sáttur, nákvæmlega þetta segir hann. Spurning hver tekur þetta hot, það Hilmar sýnist mér og hann réttvættur þannig að við erum að fara að sjá útsving hérna. Ég þekki það ein raun að netið getur oft verið pirrandi hér fyrir þá sem eru að taka hotspinnur. En hann lætur ekki á sig fá. Já. Greta Sigfinnur að sjálfsögðu. Já, Greta Sigfinnur komið mark. Droppa spinna á bara akkurat inn í markteginn þar sem að miðverðin vilja fá hann og þar sem eru stæstir og flótastir. Ég... Held ég hefði sé rétt að þetta hefði verið Grétar frekar en Brynjar. Já. Þá var þetta allt komið í lag hérna hjá okkur. Það átt og henni baráttu við. Skot og ég, þetta bara rétt yfir markið. Vel gert hérna leikmanni númer 12. Þetta rétt strýkur slána bara. Heiðar Ægisson. Að gera skjóta Tryggvi þegar svona er. Já, þú skorar ekki nema skjóta. Það nákvæmlega þannig. Okay. Þá koma Ólsarar. Ondo, hann spilaði með BI í Bólungavík á síðustu tímabili. Já, kom hérna sín tíma til Grindavíkur, þar sem að bróður hans Gils Ondo var slóið gegn og skoraði fullt af mörgum. Já. Veit ekki alveg hvað er að frétta á honum. Herðu, hann er eitthvað sem er út í Arabíu. Hann svoleiðis. Það bara svoleiðis. Með prinsum og kongafólki þar. Það geti Kristín Pétursson. Admir Kubat. Já, þeir eru væntanlega ekki sáttir með varnarleikinn Eyjúb og félagar hérna á bekknum. Hann fékk nokkuð neginn bara frían skalla. Þetta var hotspinna flott og kom akkurat á hættusvæðið. En
En það, það má ekki hleypa mönnum upp í, upp í frían skall. Það verður allavega að reyna að hindra þá í hlaupinu eða koma í veg fyrir að þeir fái þennan frían skall. Og tók nú ekki eftir í hver átti, hver tók ábyrgðin á, á Grétari þarna, en, en lélegur varnarleikur. Já, og líka vitandi það að Grétari sem er mjög hættulegur inn í teiknum sérstaklega þegar hotspinnur eru. Já, já, meina, þeir eru það báður með verðinu, þeir koma líka báður upp bæði. Það Grétar og Brynjar. Ég vona þess ekki að taka, mér sýndist þetta að vera Grétar hérna rétt á hann, ég vona þess ekki að taka marka af Brynjari. Nei, þá bara setjum við á hann og hérna. Grétar var eitthvað svo rólegur yfir þessu öllu eins og hann verði ekki neitt annað en, en að skora mörk. Það var svona. Men, er marki koma 70 mínútu? Það veitum við. Já, það veitum við. Það við sjáum bara til. Men það, það er aukaspilna hérna sem að Ólsarar eiga. Þetta vil gett hjá herðið í átna sinni. Ég lýsa líka hérna. Þann getur komið honum í betri stöðu. Kristi Pétursson með sendingu hérna fyrir. Á já, þetta fer beint til Sveins Sigurðar í markinu. Það er spurningi Tryggvi Guðjón Orri, hann kominn til Stjörnunnar og í samkeppni við. Já. Sveinn í markinu, þá vist, þá vist bara að vera flott og sanngjörn samkeppni þeirra á, á milli og bara er það flott. Það er spurning hvort þeir skipti hálfleikunum á milli sín, ég hef engar upplýsingar um það í raun og veru, en Sveinn byrjar. Þetta er þriðji leikurinn sem sem er Stjörnunni núna í vetur, það sem, þessi leikur og svo tveir aðrir í bósmótinu. Það spilaði Sveinn alla þráleikina. Já, þá var Guðjón í raun bara hann var ekki kominn kom, í fyrsta leiknum. Hann var ekki kominn í fyrsta leiknum, þannig að eðlilega spila hann ekki og svo Kristján hérna, já, hann tekur þetta, Kristján Pétur Þórarinsson. Strákur sem er uppalinn í FH. Var á láni hjá Víking fyrstu þrjá leikina á síðasta tímabili. Var því að lána á Dalvík þessi strákur. Já, ég man til því, ég spilaði einmitt gegn honum í mínum fyrsta leik með, með Njarðvík í sumar. Skorar ekki? Jú, sett hann. Það kemur Rondó með háasendingu hérna. Hvað gerist þarna hjá hann? Virkilega góð fyrsta snertingarna hjá Alfreð, Alfreð Má. En hann hafði nú ekki gera sér mat úr þessu en tók hann virkilega skemmtilega niður hana. Já, já, og fíblaði aðeins Hörð Árnason. Nú, nýjir leikmenn hjá Ólsurum Þorsteinn Ragnarsson, fyrirvandi leikmaður KRs, er kominn heim. Já, já, prinsinn er kominn heim og kominn að sjálfsögum með fyrirlega bandið og, já, já. Og hann áttur að vera svona, hann áttur að vera svona kóngurinn í hjá nýliðunum í sumar og verður svolítið gaman að sjá. En er hann ekki grundfinningur, Tryggvi? Jú, jú, hann er það, sko. Enda, kallaði ég hann Ólsara? Nei, ég gerði það ekki. Nei, þú gerði það nefnilega ekki. Nei, nei. Ég var nefnilega að tekka á þér. Já, já. Þú stóðst prófið til hamingju. Takk að þér. En hann hefur náttúrulega, hann kom upp hérna í liði Víking, Víkinga fyrir nokkrum árum síðan og vakti athygli og hérna enda svo í KR. Já, og gerði bara vel þar. Gerði fínan hluti þar en ákvað að koma heim núna og taka þátt í ævintýrinu þegar þeir eru komnir upp aftur. En það er ekki meira nýjum mönnum hérna hjá, það er Rondó sem þeir eru að tjekka á. Já, já, og svo auðvitað svona ef maður þekkir þetta lið rétt þá munu náttúrulega, munu EU nota sín sambönd og austur til Makedóníu. Já, hann mun líklega kíkja á einhverja erlenda leikmenn. Já, en þetta kanski er vel spilað hérna hjá Stjörnunni. Kemur Jóhann Lagsdal, sendingu hérna fyrir. Það er bara átta, já, já, vel gert hjá Tómasi Lúpa, nafna mínum. En það er töluvert meira hræringar hjá Stjörnunni, Tryggvi. Já, já, þeir eru bara nýjum leikmönnum, þeir eru nú kannski ekki allir hérna í dag en það er eins og Greta Sigfinni Sigursson, hann kemur úr KR. Baldur Sigursson, hann er kominn á mála hjá þeim. Já, hann er nú ekki alveg fitt í dag. Guðjón Orri, vinnur okkar. Síðan er það Ævar Ingi Jóhannesson sem er hérna inn á.
Eyjólfur Héðinsson. Já, hann líka ekki alveg kominn á ról. Erum við að gleyma einhverjum? Nei, þetta ég held ekki. Þetta eiga að vera sex menn. Jó, við erum að gleyma Hilmar Árnasyni. Já, að sjálfsögðu, sem er hér inn á og stóð sér vel einmitt í bósmótinu. Hvað er að okkur? Var hann ekki valinn leikmaður? Já, var maður mótsins held ég. Maður mótsins? Hann var frábær í þessum leikjum með stjörnunni. Hvernig gátum við gleymt honum? Hann búinn að standa sig mjög vel. Vel gert hjá Arnari Má. Sendi ykkur hérna fyrir, en ekki kannski alveg nógu vel gert hjá. Aðeins of lesið, hann lítur þetta upp og það sjáðu allir hvað hann er að fara að gera. Hann náði ekki að fela þessa sendingu nógu vel. Hilmar Árni þarna. Það oft sniðugt að hérna líta upp og líta svo eitthvað annað þannig að andstæðingarnir sjá ekki hvað þú ætlar þeir að gera. Nákvæmlega sko. Þarna var mjög auðvitað að lesa. Nákvæmlega. Þetta er vel mannað stjörnum við, það er ekki hægt að segja annað. Það er bara þannig og hérna svona með við mannskapinn, plús það sem eru búin að bæta við, þá held ég að þeir ætli sér ekki neitt annað en titil. Í sumar. Já, já, það ekki valið maður í hverju rúmi eins og skáldið sagði. Þeir ætli sér svolítið í slægin við FH, hvað þetta varðar. Og KR. Og KR, sjálfsögðu. En þá koma stjörnumenn, það er Þórhallur. Kári, hvað gerir Þórhallur? Hei, hann bara er jetinn þarna. Hann fer með hann aðeins og langt, hann hefði bara átt að skjóta þarna aðeins fyrir eða kom honum á samherja. Algjörlega samanlegir og það var... Kynnti þetta með fína sendingu en hann var greinilega ekki alveg með, enda liggur hér kappinn. Eymir Dokara. Eymir, hann hefur fengið eitthvað högg, annars hefði hann líklega tekið þetta hlaup og fengið þessa sendingu. Og... Já, sá sem vann þetta af honum Þórhalli áðan. Já, hann er nú ekki breiður, held ég, bekkurinn hjá Víking Ólafsvík, þannig að þeir mega nú kannski ekkert við. Þeir mega ekki við Skakkaföllum núna. Skakkaföllum. Tryggvið staðin er ennþá 1-0 Þróttur Reykjavík KR í A-deild RA1. Ekki konið með markaskorar ennþá. Nei, það er ekki komið með markaskorar, ég veit. Svo er ykkur leikir á Englandi það ekki, ertu ekki með eitthvað þar? Jú, ég er með þetta allt saman hérna. Það var svo teknilegt. Við skulum bara fara yfir það. Vestbrons Albjörn 1, nei, hérna Bormótt 1, Vestam United 0, Aston Villa 0, Crystal Palace 0, Newcastle United 0, Manchester United 1. Já, þeir eru, er United að skora í fyrirháleik? Hvernig er það að skora? Já, sjá. Mike sjá. Wayne Rooney. Já. Nei, það bara, það gleður mig að United sé að skora í fyrirháleik. Þótti sé engin United maður, það er bara gaman fyrir þá. Já, Van Gaal, hann leiðist á leikjum. Kemur Jóhann Laxdal með sendingu hérna en... Admir var fyrir þessu og þá koma stjörnumenn. Þarna hefði ég vilja sjá hann bara fara af stað í áttamarkinu. Það er svona að mínu viti allt of oft litið út í kantana í staðan fyrir að vera direkt og fara beint á markið í íslensku fótbolta og hefur búið að vera lengi. Þarna er hann bara með tækifæri til þess að það er þrennt í stöðunni, annarkvort kemst henni gegn eða verður tekin eða missi boltan og tveir af þremur kostum eru honum í hag og sita hann út á kantinu og býja til einhverju sendingu er svona að sita ábyrjuna á einhvern annan. Egil Jónsson þannig í baratunni, Egil Jónsson alveg upp í KR. Getur hættir þarna hálfskrítið, það er eins og hann hafi verið bara búin að afskrifa. Ákveða þetta bara. Hann var búin að afskrifa þennan boltaðinn, en það má ekki. Það verið að Halldór Orri Björnsson, nei, það verið ekkert úr þessu og Admir kemur þessu frá. En það er Grétar Sigfinnur og Hörður Árnason. Ólsarar, þetta er ekki góð sending og
Greta tekur þetta. Nei, það vantaði líka bara, fannst mér svolítið svona meiningu með hlaupinu hjá Alfreð. Hann var svona, hann var ekki alveg beint að byggja boltan, hann var eiginlega bara að hlaupa. Ekki hlaupa til að fá hann. Kemur Halldór Orri Björnsson, hvað gerir Halldór með hérna, sendingu á Hilmar Árna og Halldór aftur með boltan. Ætlaði nú að reyna þarna eitthvað en þetta, þeir halda boltanum, stjörnumenn. Greta Sigfinnur, Brynja Gauti, Hilmar Árni. Hilmar Árni, eins og flesti vita, sló í gegn með leikni Reykjavík í úrvalsdeildinni í fyrra. Mikill fengur fyrir stjörnuna að fá hana strák. Já, skemmtilegu leikmaður sem að hérna maður byrja að taka eftir fyrir nokkrum árum síðan. Hérna er hann frábæra sendingar. Sending hérna yfir á Þórhall Kára, hvað gerir Þórhallur? Finnur eitthvað þeim í teiknum? Nei, þetta var ekki alveg nóg gott hjá honum. Ondo verður fyrir þessu og... Vel gert hjá Hilmar þarna, kannski ekki allir sem að tók eftir því en hann sendi boltan og fór svo strax eftir það sjálfur og var tilbúin að fá hann en sendingin var bara ekki nógu góð tilbaka á hann. Það kemur Alfreð Már, marka maskínan þeirra í fyrra í fyrstu deildinni. Já, ásamt, nú ég ekki með nafnið en það kom útlendingur sem að setti hérna... Það voru margir útlendingar hérna. Já, það kom einn sérstakur sem að hérna, ég man að gera fjögur einu leik og hann var held ég með örugglega mark í leik að meðaltali. Já, eftir hann kom, já. Veit ekki alveg. Nei, það er stólið úr mér núna. Já, en ég veit ekki alveg með framtíð hans, það var ekki, las ég ekki eitthvað um hann að hann myndi koma aftur. Já, ég vona það, góð leikmaður. Kemur hálfsmyndan, hann dóð, og hvað, nei. Það er aftur hóð. Það er aftur hóð, sko, nei. Ég við gleymdum að segja frá því að dómarinn engin annar en málarinn Erlendur Eiríksson, einn af okkar betri dómarum. Já, ég veit samt ekki hvort hann hafi haft rétt fyrir sér þarna, mér fannst horna líkt af þessu. En með honum eru Gunnar Sverri Gunnarsson og Arnar Þór Stefánsson, svo við komum því til skila. Jóhann Lagsdal hérna og Ævar. Jæja, hann er að hljóða sér hann í gegn. Heiðar Ægisson, þetta er bara áttujaxl og skemmtilegu strákur. Þetta er vel gert, nei, komast inn í þetta. Alfreð Már. Halldór Orri. Það finna leikminn hérna, hvar eru, já, hann er Grétar. Boltinn og völlinn, hann heldur áfram og það er enginn annar en Brynja Gunnarsson sem tekur hennar bolt af velli. Sýnir smá takta. Aðstoða þjálfari stjörnunnar. Já, Tryggvi, það svolítið hærra til lofts hérna. Heldur en það sem við erum búin að vera undanfarna tvo daga á undan. Já, þetta er svona öllu þægilega fyrir markmenn liðana að sparka fram. Það er erfið að ná í eru hérna. Íljónsson hérna í barátunni, já, vel kert hjá Agli. En Ævar Ingi bara nær þetta boltanum, en boltinn er komin aftur til Ólsara sem hefja hér sók og það er Thomas Lupa sem að gefur hérna yfir á Admir Kubat. Lupa hérna með sendingu og þetta fer til Sveins í markinu. Sveinn Sigurður, þetta var kannski sem láta að heyra aðeins betur í sér þetta. Já, eins fannst mér að sóknarmaður Víkinga hefði geta verið aðeins grimmari og duglegri vegna þess að það var smá hik á markmanninum og þá voru að gera að reyna á hann. Það var nákvæmlega, það var nú með Grétar þetta fyrir fram að sig. En það er náttúrulega aðalatri hjá markmannum að kalla nafni sitt, sko. Þá verður engin miskilningur. Það er bara góð regla í fótbolta, hvort sem út markmaður eða framherji eða hvað það er. Bara
Tala, þetta snýst allt við það. Nú, Björn Pálsson er nú fyrrandi leikmaður stjörnunar. Hann er það, já. Sem að leikum með Víking Ólafsvík. Eitt ekki stráku frá Hornafirði. Nú þekki ég það ekki. Ég man bara eftir honum í stjörnunni. Ég veit, ja, ekki hvaðan hann kom. Já, ja, ég er kannski að fara með ykkur á flipur. Og ég vil ekkert fá eitthvað Twitter aðstof núna. Þetta var á mikið síðast. Björn Admir. Þarna hefði Björsi í staðinn fyrir að spila honum tilbaka, geta sett hann inn út á vinstri kantinn og þá hefði verið styttra í markaðanstæðingana. Það er svona, hann tók svona safe leiðina sem að var svo alls ekkert safe. Þetta er Adam Ár, hvað gerir hann komin eitt í þetta? Ég er maður með honum, ég, þetta er bara vel, þetta heldur áfram hérna og er eitthvað hérna, Elindur Eiríksson. Stjörnumenn vilja fá eitthvað hérna, við svo fá. Jú. Hann dæmi vítaspyrnu. Hann dæmi víti og það er örugglega Gunnar Sverri sem lætur að vita af því. Sýnist það, já. Aðstoðardómarinn. Þetta var svona hálfklaufalegur varðanleikur hjá Víkingum. Já. Byrjar hérna með Lugo Gondo sem að selur sig, Arnar náttúrulega er snöggur og hérna pikkaði boltanum fram hjá honum og komst að stað. Fyrri tæklingin fannst mér vera sanngjörn og já, hún var alveg sanngjörn en góð, en vel getur Hilmar í að. Og Hilmar kemur hérna og fylgir eftir og já, það er erfitt að fara að dæmi það hvort þetta hafi verið. En Elli var samt ekkert, hann beið eftir línu verið. Elli var allavega ekki tilbúin að flauta á það strax og ég veit ekki alveg af hverju ætti línu verið að hafa séð þetta eitthvað betur en hann. Það er svona, þetta er eitt af fáum atriðum sem að hafa oft hérna. En það er Hilmar og Dick, hvað gerir Hilmar? Já, örugt Hilmar, 2-0 stjarnan. Ekki vandamálið. Ég hefði að stundum á tilfinningunni að aðstofa dómarar einu sinni kallaði líniverðir vilja oft taka þátt í leiknum á kannski kostnað leiksins. Ég veit ekki af hverju hann ætti að hafa séð þetta eitthvað betur heldur en erlendur. Sko, hvað fannst okkur? Við erum ekki með monitor fyrir framan okkur núna, bara láta okkur vita það. Það er náttúrulega engin með endursýningu og allt svoleiðis, en ég meina erlendur flautar ekki á þetta og mér fannst þetta svona lala, en þá kemur flaggið upp og hann vill taka þátt. Já. En kannski er þetta bara rétt hjá honum. Og, já, við gefum það, Gunnar Sverrir er reynslu mikill aðstoðardómari. En staðan er orðin 2-0 hérna fyrir stjörnunni. Það er hótspynda sem að Ólsar er eiga. Það er Kristín Pétursson sem að tekur hana. Æ, nei, Jóhann Lagsdal fyrir þarna fyrir. Það sem að pínu svona stingu mig hér úr þessum þremur leikjum sem við höfum verið að sýna og lýsa er að flestar hornspyrnur í þessum leikjum eru hérna útsving, svo kallega. Já. Og ég er nú meira fyrir hitt. Já, ég hef tekið eftir því. En það er nú ekkert svakalega mikið búið að gerast eftir hornspyrnur. Jú, við fengum mark frá Gunnari Heiðari til dæmis. Já, við fengum mark frá Gunnari Heiðari, það er alveg hárrétt hjá þér. Það var, ég vildi svolítið klína það reyndar á Atla Sigurjónsson með, já, hann var hans varnarleik, hálkærlus hérna á stönginni og fekk hann í gegnum klofið og var aðeins og seinna að hérna breiðast við. Það er svona ekki alveg jafn flókt hjá öllum leikmönnum að berast skilabúum frá heilanir í fætur. Nei, þetta er misjafn. En hérna, hvað sérðu í stöðinni, Tryggvi? Það er 2-0 fyrir stjörnunni. Ég meina, hvað þarf Víkingur að gera núna? Sko, í raun ekki eins og þeir hafi verið að gera eitthvað rosalega mikið. Nei, og í raun og verum kannski ekkert stjarnan heldur. Þetta er bara, þetta er bara spurning um gæðin fram á við. Við sáum eins og áðan, ég kom inn á þeir áttu möguleika að búa til einhverja sókn og mér fannst hlaupin hjá sóknarmönnum Víkinga ekki sýna mikið sjálfstraust. Nei, byrju, hvað gerist þetta? Jónsson hana, Björn
sendingu. Þannig er enda Þorsteinn mjög nálægt því að ná þessu. Og hann er kannski svona gaurinn sem að geti komið Víkingum inn í leikinn aftur. En mér svona, það er kannski ekkert eins og að sé eitthvað trú hjá Víkingum að þeir geti unnið hennar leik. Frábær sending þetta frá Heiðari aðeins sinni. Hvað gerir Ævar Ingi sendingu fyrir Bítu Þórhallur? Og hvað, tveir saman, tala saman strákar eða ekki í Tryggvi? Þessi sending var nú örugglega ekki ætluð hérna... Þórhalli? Minnst, nei, það voru fleiri menn konur hérna og það var fast fyrir markinu. Já, en þetta var fín sók sem stjörnun eitthvað síður. Já, virkilega góð sending. Flott sending hérna frá Heiðar Ægissinni. Já, í raun og veru þá hérna var þetta svolítið svona hálf daburt af Víkingum að fá þessi mark svona snemma leiks úr föstu leikadri. Það var ekki eins og Stjarnan hafi verið að útspila þá eða eitthvað slíks. Þetta var bara spurning um að hérna að vinna sína vinnu varnarlega sem að þeir gerðu ekki. Og Grétar fékk hérna mjög frían skalla. Og þá kemur Jóhann Laxdal hérna með sendingu frá Hilmari Árna. Meðan hérna meðan fram grasinu býtu Björn Pálsson bara lætur hann fara en þá snúa Víkingarnir þetta sér í vil Þorsteinn Már með Anna komaður upp Alfreð Þorsteinn þarna inn í Anna, þetta er víti hárrétt það er sem ég sagði ef það er eitthvað sem kemur þeim aftur inn í leikinn þá er það Þorsteinn og þarna verður klaufalegt brot hjá Sveini Sigurði Jónasinni Þorsteinn Már vissi nákvæmlega hvað hann var að gera þarna hann vissi að hann var ekkert að fara að skora en þetta var bara spurningum að vera undan markmannum í boltan en svo er þetta tekið út að leiðin frá marki já. Hversu klaufalegt er þetta er náttúrulega mjög klaufalegt verðið að segja, við skulum sjá Þorsteinn tekur ekki víti sjálfur nei, hann tekur ekki víti sjálfur því að Kennan tekur þetta urgt, 2-1 Kennan búin að koma Víkingum í eitt mark, staðan er 2-1 fyrir Stjörnuna. Við fögnum þessu. Þetta er bara frábært. Þetta er orðið leikur aftur. Þetta er orðið leikur. Ég var að spurja þeim bara fyrir nokkrum mínútu síðan hvað þarf við að gera og það var akkurat þetta. Þú er rétt fyrir. Já, ég... Þú er ekkert alltaf rétt fyrir. Ég hef nú verið þessu lengi maður. Já, ég veit. Nei, við vitum alveg hvað Þorsteinn getur og auðvitað á Alfreð líka þátt í þessu og bara sók þeirra, þeir voru beinskettir, þeir voru direkt, þeir fóru beint í sókn og hérna það skilja sér oft í mörkum og það gera það núna. Já. Svo eitt er staðan hér í kórnum Stjarnan, Víkingur Ólafsvík, fótbolti.net mótið og þá kemur Heiðar Ægisson. Nú veit ég ekki alveg Bútu, maður sjá Nei, þetta verður bara vel lesið hjá Ups, það er svona hálfklaufalegt Menn eru ekki að hitta boltan og ekki alveg að sita hann það sem hann á að fara Nú Þorsteinn Már kominn hér Einn á einn á Brynjar Brynjar er góður í þessu Brynjar er virkilega góður í þessu Þetta er óvilega verk síðan. Hann er góða varnamaður og það er Grétar líka. En það sem ég ætla að segja er að nú meiti ég ekki alveg hvernig Eyjup situr út upp en svona ef að ég var að spila á móti Stjörnunni þá myndi ég nú detta í svona netta hápressu sitja pressu á bæði Brynjar og Grétar þegar þeir eru með boltan. Þó að ég þekki þess að stráka mjög vel hérna sjálfur og þykir ég væntum þá verðum við að segja að hérna, þeir eru kannski ekki alltaf hérna, bestu vinnur boltans og það er að gera setja pressu á stráka sem eru svona pínu óöruggir og hérna en við sýnjumst nú Víkingarnir vera samt bara nokkuð neyðarlega og Halldór Óri kemur hérna langt niður þetta er náttúrulega veit ekki, er þetta ekki ný staða hjá honum ég hef oftast séðan framar af vellinum Já, hann hefur verið það. Hann átti náttúrulega ekkert gott tímabil í fyrra strákurinn, kemur heim úr atvinnumennskunni og hérna Stjarnan nýorði Íslandsmeistari og allt í blóma og hann kemur heim og svona fær það ekki alveg til þess að virka. Nei, svolítið fölnur rós sko.
liðið náttúrulega var ekki að virka og hann sjálfur var heldur ekki að virka og hann var kominn á bekkinn á tímabili og svona gekk ekki alveg upp þannig að en við vitum hvað hann getur þessi strókur í fótbolta. Við vitum það alveg og það spurning hvort þetta sé eitthvað svona ný staða fyrir hann. Já, verður þetta bara vel gert hérna hjá Ævari Inga. En hann Admir Kubat en stjarnan á boltan. Hann var einhvern veginn alveg á því að þeir myndu eiga þetta einkast. Já, það ekki alltaf þannig. Og þess vegna leta nú boltan fara út af henni. En svo var ekki. Eyjup segir að línuvörðurinn hafi verið líklega of nálægt þessu atviki. Já. Til þess að dæma rétt. Það örugglega bara rétt, já. Það hornspyrna sem að Eymir Dakara hann fór aftur oft aftur horn spyrnumenn skoruðu. Það er líklega sama uppskriftin. Það Hilmar Árni, hann tekur flestar hornspyrnur stjörnumanna. Og látum okkur nú sjá nú röltir Grétar hér upp og hver er sem að er að dekka hann? Það er leikmaður númer 24 líklega sá sami og átt að dekka náðan. Kemur hornið aftur. Og það bjargað og Kristín markinu og já Kristín Hansamar þetta. Þetta náttúrulega engin varnarleikur. Þetta engin varnarleikur. Þetta aftur, alveg sko. En og aftur eru leikmenn stjörnunnar bara að fá frían skalla eftir hornspyrnu. Klaufaskap stjörnumanna þá var það ekki mark núna. Hann var vakandi leikmaður á stönginni þessi Kennan. Þessi leikmaður já, sem var á stjörnunni sem sem að bjarga á línu. Þessi já. Var greinilega ekki að dekka stöngina heldur. Nei. Hann var að passa markið. Heldur að passa markið, sko. Það er rétt hjá þér. Já. Þá kom maður hérna og það er Eymir Dakara með flotta sendingu. En þetta verður ekkit úr þessu, það er Kennan. Fínasta svona stuss hjá Kennan og ég vil að sjá Alfreð og Þorsteinn Má kannski fylgja þessu svolítið eftir. Ná að pota þessu bara inn. Já, hann náði hérna snerta boltan og kom honum í átta marki. Við erum á tánum. En þetta var vel gert og hjá honum Kennan Túru Día svo við berum þessi skemmtilegur nöfn fram. Brynjar Gauti hérna með fína sendingu. Brynjar er flottur í þessu. Og það er, já, blómið sjálft, Arnar Már Björgvinsson skorar hér þriðja mark. Stjörnunar staðanorðin 3-1. Þetta er svona áðurinn byrja að hrósa stjörnunni þá langar mér að segja hvað þetta er svona hálfbarnanlegur varnanlegur hjá Víkingum í þessu. Lítil pressa sett á Brynjar. Brynjar er góður í þessu. Hann er með ágætis fót og ef hann fær hann á hægri og hérna og fær tíma þá getur hann alveg staðsett boltana vel og sem hann gerði og mér fannst lítil pressa á manninu sem tók hann niður og enn minni pressa á blómið eins og þú vilt fara að kalla hann Arna Má og hann fekk frítt skot og gerði það vel. Já, þetta var vel gert. Kristján blóm ekki neinu vörnum við. 3-1 staðan, þetta Mark Arnas kom á 30. og 7. mínútu. Nú fáum við bara annað mark, er það ekki? Már, hvað gerir Þorsteinn Már hérna? Já, 3-2 staðan hérna, Þorsteinn Már Ragnarsson. Þetta er hörku leikur sem við erum að bjóða. Þetta er bara alvöru leikur, maður, hvað vorum við að rugla hérna á hann? Þorsteinn Már Ragnarsson. Minn maður, 38 bara. Og það er komið 5 mörk, takk fyrir. Það var aftur komið leikur. Það er aftur komið leikur. Tryggvi, hvað voru stjörnumenn að gera? Var það að fagna? Ég veit ekki alveg hvað var að gerast með vörnina. Þeir voru mjög hátt uppi og fínasta sending. Þorsteinn Már bara að sjálfsögðu áraðinn og tekur hlaupið og þeir voru frekar hátt uppi stjörnumenn. Ég veit ekki alveg af hverju. Þeir voru væntanlega ekkert alveg búin að stilla þessu upp eftir fagnið sko. Nei. Þetta er oft spurningum að halda fókus strax eftir að maður skorar mark. Já. Menn vilja stundum detta niður í svona smá kæruleysi og gleyma sér eftir að það er búin að skora á. Við sáum að Víkingarnir hérna gerðu bara vel, refsuðu. Bara vel gert og þá
kemur stjarnan, það er Þórhallur hann nummer 22. Það gerist þannig í teiknum. Já, já, Kristján. Hörðu var með þessa sendingu fyrir, fínasta sending. Flott sending, Kristján Sigurður. Pétur Sig, Þór Hreinsson, svona Tóta í FH. Þessi bolti hefði farið upp í, hérna grindverkið á, fífunni. Já. Fínt, a, fínt að vera í kórnum. Nei, nei, skelfileg sending hjá Rúi Gondó. Þá kemur Rúi Gondó hérna. Hvað gerir? Ekki alveg nógu ánægði með, leik Gondó hér í. Hennar með sendingu hérna yfir á Eymir Dakara. Með sendingu hérna á Kristinn Pétursson. Þetta sendik sem gegar Jóhann kemst inn í þetta. Brynjar Gauti alltaf hérna, jó, jó, þetta allt í góðu, það var að Þorallur og Heiðar Ægisson. Þá kemur Halldór Orri Björnsson. Það sendik hérna, hann ætlaði nú að gefa á hann, Jóhann. Já, flott, akkurat. Þetta, hvað gerir Þorstinn? Þorstinn gerir refsa, Þorstinn mættur aftur. Sveinn kemur út af markinu. Skjóttu, skjóttu. Nei, nei. Það kemur en hérna. Hugmyndin Kristín, góð, eins og ég kallaði skjóttu, hann var kominn út markmaðurinn hjá hann. Hugmyndin góð en hérna, hann... Kristín Pétursson. Gerði illa. Gerði mjög illa. En svona, já, þetta er fínt. Þetta er svona... Þorsteinn er duglugur hérna og lendur varnarmenn stjörnuna hafa fyrir sér. Hann er duglugur í hlaupunum og... Gerir það og kennan er líka búin að vera duglugur. Já, og hérna Egill var hérna klókur með fína sendingu inn á Þorstein og það munaði litlu hann kemist í gegn. Þessi liður auðvitað með IPVF og Breiðablík í riðli, er það ekki rétt hjá mér? Jú, fótboltabóndinu eða bóndinu? Jú. Það er rétt. Og þar er staðan þannig að IPVF er með þrjú stig og Blíkan er ekkert eftir leiki helgarinnar. Já. Það er hálfleikur í leik Þróttar og KR og það er 1-0 en það hefur engin, ég veit ekki hvað skoraði þetta ykkur. Veist það mjög líklegt að hann heiti Guðmundur Andri Tryggvar. Já, það er bara, ég ætla bara, sem vonandi. Æna, ég veit ekkert það, segir hann bara. Kemur Ondó, þetta var léleik bara sendingur, það er bara móttakar þarna og þá kemur Þórhallur Kári, hvað gerir Þórhallur úti, Hilmar. Nei, vel gert hjá Agli Jónssyni, bara vel gert tekið af. Ég var náttúrulega að spá þetta áður en þessi sók byrjaði, það var spurningin með hérna bakurinn, hvort að hann hefði ekki mátt koma á móti boltanum, bakurinn hjá. Erlendur gerir vel þarna. Ég verð nú að segja að Lúi Gondó er búinn að gera alveg fullt af mistökum með því að hvað er mikið liðið þessum leik. Það er svona 40. Já, og allt og mikið af mistökum, lélega sendingar og illa staðsendur í varnarleik og veit ekki, hvort þetta, ég hef nú séð hann spila betur, hann er nú með ágætis reynslu úr hérna leikjum hér á landi. Já, hann er búinn að vera að fara eftir nú hann var hjá FH um daginn. Hann er alls ekki að Thomas heilla mig og ég trúi ekki eins að heilla Eyjúb félaga minn. Nei, kemur Thomas Lupa, það sem ég átti við áðan hérna þegar Ondo sendi, þá fannst mér Lupa bara bíða eftir boltanum og hérna, það var alltaf kæst inn í stað fyrir að koma á móti boltanum, ég held að væri alltaf þannig að maður ætti að sækja boltan. Ekki sem hægri bakur, þá ert ekki að sækja boltan þannig sé, þú átt bara að fá boltan fyrir framæði og taka hlaupið og sendingin var bara ekki nógu góð hjá Lúk. Öruglega einhverju samskipta var líka. Já, getur verið, en burt sér frá því, þetta er svona pælingar. Þess að spyr maður það mann. Þetta er áfram í boltan, Egill Jónsson. Hann er hérna með Þorstein. Fínasta sendingu, hvað gerir Þorstein? Já, glæsilega gert hjá Brynjar Gauta hann í vörninni.
Flottu varnarleikur hjá Brynjari. Alveg upp á tíu varnarleikur og þessi sók var flott hjá Víkingum. Vel gert, þeir eru að ná svolítið vel saman hérna inn á miðunu og Þorsteinn. Þeir eru svolítið að bónda með sendingar og hlaup. Já, tímasetningarnar eru fínar. En þá kemur Heiðar Ægisson. Ævar Ingi hérna með setningu en Admir kemur þessu frá en Stjarnan heldur boltanum. Jóhann Laxdal. Skalli hérna Arnar Mári í baráttunni og þá kemur Lítið Magnús já. Tómasson Lítið verið aðstofan og það yfir á Kristján í markinu. Það svo mikið stress í þessari sendingu og hún ekki alveg með heimilisfang, með adressu. Þetta var eiginlega sending án adressu, eins og maður segir stundum. Jóhann Laxdal, Hilmar. Hilmar að liði þá. Já, já. Nei, Kristinn, Jóhann tekur þetta. Þá kemur Ævar Ingi, hvað gerir Ævar? Ætlaði að senda hann á milli fram hjá Ondo, en Ondo sá við þessu. Stjarnan heldur áfram, Hilmar Árni, bara skjóta, já, já, vel gert. En skotið kannski ekki það besta, en Kristján tekur þetta. Ondo sá við þessu en misti samt boltan strax aftur til stjörnumanna og það verður svolítið að taka til því líka. Ég vona að þetta fari ekki að hljóma eins og eitthvað einelti hérna en Ondo hefur verið í basli. Já. Því er ekki leina. Þar. Hérna flautar Erlendur Eriksson til loka fyrirhálfleiks. Staðan 3-2 fyrir stjörnuna. Mörkin komu eftir 6 mínútna leik. Greta Siffinu Sigursson. Nú Hilmar Árni Halldórsson skoraði úr vítaspyrnu á 27. mínútu. Nú Kenyan minkaði muninn fyrir Ólsara á 31. Arnar Már Björgvinsson, öðru nafni Blómið, kom síðan stjörnunni í 3-1 á 37. Þeir voru ennþá að fagna stjörnumenn þegar að Þorsteinn Már Ragnarsson minkaði muninn í 3-2. Tryggvi Guðmundsson og Tómas Mær ætla að taka sér smá hlé og við sjáumst eftir stutt skilaboð. Það er Toyo í kortunum, hvernig sem viðrar. Toyo herskjæli dekk, öryggi allan hringin. Bílabú Benna, neðst dekku að betri hjólbarðverstaði. Að vita bíó getur þú haft í símanum. Náðu í nýja Sambíó appið og þú getur kynnt þér hvað í bíó og keypt miða. Í appinu úrval leikja, auk þess getur þú snúið lukkuhjólinu einu sinni á dag og það hægt að vinna bíómiða og fjölda annarra vinninga. Náðu í Sambíó appið, það marg borga sig. Hæja, hann gerst það. Jésús minn, það sem hún leggur ekki áður því að trufla mig sko. Oh! So today, I'm meeting the father of my stepkids. Am I nervous? Holy. Did you see Dad's motorcycle? Right? Yeah. Really? Oh, she's a lot of bike, man. Why don't you go get her shirt on? Watch out, watch out! Looks like we got ourselves a good old-fashioned dad off. Down to Megan, this is for you. You picked the wrong leisure activity, buddy. Clear! Oh, this is not
Daddy's Home. Komin í bíó. Ljósveitan fer að mestu eða öllu leyti ljósleiðar og með henni á íslensk heimili háhraðatengingu sem ber alltaf 5 áskerpu myndlikla og önnur nettengd tæki fjölskyldunar. Yfir 80.000 heimili allt land eiga nú þegar kost á ljósveitunni og yfir 1000 bætast við í hverjum mánuði. Hvað með þitt? Fáðu þið ljósveituna hjá eftirtöldum aðilum. Míla. Nú færðu ljúffenga pönnupítsu á Dóminós. Sérlaga deig, stökk skorpa og tvöfall laga osti. Þú bara verður að prófa. Dóminós. Notaðu N1 kortið og að þú ert ekki með það, nældu þér í eitt á n1.is. N1. Hluti af daglega lífinu. Reitir fasteignafélag stærsta þjónustu fyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu.
Já, komið þið sæl og blessuð á ný, þá eru menn búnir að hvíla sig hérna í nokkra mínútur og eru tilbúnir í seinni hálfleikinn hér í leik Stjörnunar og Víkings frá Ólafsvík. Staðan 3-2 og bara fínasti fyrir hálfleikur Tryggvi, nóg á mörkum. Já, já, nóg á mörkum, 5 mörk, það ekki að kvartu við því, þetta ekkit Man United hérna, sko. Nei, þeir eru vist 2-1 yfir. Nú, já, já. Allt að gerast. Allt að gerast. En herðu, Tryggvi, það eru 5 breytingar hérna hjá stjörninni sem við höfum staðfestar. Það þannig að Guðjón Ári Sigurjónsson kominn í markið og þetta hans fyrsti leikur með stjörninni. Svona sem, já, ég held það bara. Já, já, þetta hans fyrsti leikur fyrir stjörnina. Og Sveinn Sigurður Jóhannesson fer úr markinu. Nú Vegard Páll Gunnarsson kominn inn á Guðjón Baldvinsson, Jón Arnar Bardal og Kári Pétursson. Út að fara Hilmar Árni Halldórsson, Ævar Ingi Jóhannesson, Þórhallur Kári Knútsen og Brynja Gauti Guðjónsson. Við sjáum nú ekki svona í fljótu bræði að segja einhverja breytingar hérna. Við hérna kemur, já, nei. Við sjáum ekki í fljótu bræði breytingar hjá Víking Ólafsvík. Hér verið að til... Hér verið að tilkynna eitthvað sem enginn skildi, held ég. Mjög hátt stillt. Náður og bílnúmerum, var þetta þitt í þinni eða minn? Ég veit ekki alveg hvað þetta var, en ég held að það enginn aðeins hátt stillt og enginn átti að segja hvað fór hér fram. En ég ætla að segja að hérna, þeir voru fljótir að láta til sín taka nýju leikmenn stjörnunarhriðinni en það eru þetta engir vitlýsingar. Guðjón Baldvinsson og Veiga Páll Gunnarsson konur upp á topp. Það hérna ágæti skæði og reynsla þar og þeir hérna byggu til þessu sótt sem að var næstu í mark úr og fengu hótt og svo annað hér. Sem Kári Pétursson, einn af varamönnunum sem bara koma inn á tekur. Enn og aftur útsving, þetta virðist bara vera... Þetta nýja? Þetta virðist vera að nýja, þetta bara... Það voru Arnar Már, sendi ykkur hérna inn í teginn. 2006 verður ár útsvingsins. 2016, hvað sagði, 2006, það svolítið síðan. Það var þú bara ungur. Vel gert hjá Jóhanni Lagstall. Þessi bolti átti væntanlega að fara á Jóa Lax sem var kominn í hlaupið og sýndist það svona á tilþrifum Vegas og þessi sending hefði átti að vera lengri en hún varð. Tryggvi, við vorum að fá þá skilaboð hérna á netinu frá Sigurði Dúllu, liðstjóra stjörnunar. Já. Það bakar að tala með eitthvað að viti. Hann að horfa á leikinn út í Arabíu og Dubai og hérna eða Abu Dhabi og klukkan 1 um nóttu þar. Það vantar náttúrulega hann hérna á bekkinn hjá stjörninni og já. Daniel Lagstall hlaupið í skarðið fyrir hann.
Ég veit ekki, hvað vill Dúlan? Ég veit ekki, hann. Kota með það, Sigurður. Hér dæmt rángstaða, svona hálfklöfulegt, innkastekið og maðurinn sem tekur innkastu farin strax aftur. Svona þriðaflokks mistök, getum við sagt, sem að maður á ekki sjá. Það var ekkert þar sem finnur. Halldór Orri. Það var ekki að vera lengur fann að sofa ef að klukkan eitt. Hefði haldið það. Það brjálega að gera hjá honum. Hann þarf að vera með allt kittið klárt og... Dúlan með þetta allt á hreinu. Og hvert allra besti í lífstjóri. Enda í landsliðinu. Já, það bara bestu mennir í landsliðinu. Halldór Orri. Kári. Pétursson. Höndi er hér kominn í stöðu miðvarðar. Jóhann Arnar er þessu ekki. Þarna var nú Jón Arnar þarna. Bardal. Stjarnan á þetta yngast. Það líka alveg rétt, það fór í vækara og... Páll, hvað gerir Veigafall Gunnarsson? Á, við sendir hérna fyrir. Það Arnar Már brotlegur. Jú. Nei. Aja. Þetta var ekki neitt. Dómarinn dæmdi samt. Já, eins og við höfum komið inn áður, þá hérna hefur dómarinn alltaf rétt fyrir sér þótt hann hafi rangt fyrir sér. En mér fannst þetta ekki vera merkilegt. Þarna var bara þarna... Í baráttu. Vann hana. Þarna. Heiðar ægir svona eitthvað að stinga fæti. Þetta aukaspyrna. Þetta ekki Hörður Árnason sem brýtur á Kenyan Turudía. Líklega ekki neitt. Ég hérna fór að veðja að hann haldi áfram leik. En hérna það voru engar breytingar hjá liði Víkinga í hálfleik. Nei. Ekkert varum þessu. Þarna vantar bara áræðinni hjá leikmönnum Víkinga. Þetta var ágætis bolti. Veit svo sem ekki hvort að einhver pæling hafa verið á bakvið þetta en þarna vantaði náttúrulega bara leikmenn og áræðinni. Tryggvi, Kári komið 2-0 gegn Þrótti. Já, sem segir okkur það að Kári eru þá komni með 6 stig. 6 stig og Skæin með 3. Skæin og þá eftir að mæta FH og svo auðvitað KR. Já. KR, Skæin gæti þá jafnvel orðið úrslitaleikur. Gæti verið. Riðilsins. Það Guðun Orri. Hörður Árna, Jóhann Laxdal. Sendingar Guðjón Baldursson, vel getið Guðunni og þá er að Jón Arnar, hvað gerir Jón Arnar? Guðjón Baldvinsson. Sendir það ekki góð sendi ekki að kauja en stjarnan heldur það er Kári Pétursson. Áræðin drengur Kári. Þetta var virkilega léleg sendi ekki að Guðjónum Baldvins sem að Víkingarnir hefðu getað nýtt sér svo miklu betur en leikmaðurinn sem að tók á móti sendingunni gerði jafnvel enn verri en Guðjón Baldvins. Þá Egill Jónsson. Skila honum strax frá sér en þeir eru þó hér með boltan. Kristinn Magnús með flotta sendingu hérna og það er hótspyrna, flott sending hérna á Alfreð Már Hjaltalín. En boltni fyrir Jóhann Laxdal og það er hótspyrna sem að Víkingar eiga. Það er Kristinn og það er útsving. Já. 1000 kall.
Bondó með skalla, Þorsteinn þetta með boltan. Það gerir Þorsteinn tveir í honum, Arnar og... Þarna Guðjón Baldursson, það var bara vel gert hjá honum. Eymir Dogga vildi fá eitthvað fyrir sinn snúð þetta. Nei, þetta var ekki neitt. Það var ekki neitt. Hann vildi meina þetta var að hættu sparkinn. Já, hann, nei, nei. Hann beigði sig töluvert mikið niður sjálfur. En, hérna... Það er svolítið oft dæmt á svona þó já, beigir, já. Sko, sem er alveg fáralegt. En hann, hann var bakkaður upp að lýsfélja sínum sem var með góðan varnarleikarna á hjá Guðjóni. Guðjón hefði nú kannski mátt nýta sér lýsfélja hana í staðinn fyrir að halda áfram sjálfur. Kemur fínt sending hérna á Vegar en hann ekki að aðtapna sig í þessu og Jóhann Lagsdal gerir Jói vel gert hjá Erlendi dómara vel gert hjá Erlendi og hvað gerir Vegar hérna, Vegar kominn hann með Ondo hérna, Ondo hefur þetta tekur þetta, þetta var hans í þetta kallar maður leikskilling hjá dómara þegar hann setur hann svona í gegnum lætur hann færi í gegnum klóðu á sig sko. Þetta var bara frábært frábært þegar maður myndi geta að fengið endursýningu þessu sko. Já, ég held að Viðar tekni maður. Við erum eiga þetta í best of bara. Þetta í best of. Erlendur Eriksson tilþrif leiksins til þessa. Kári Pétursson. Nei. Aðeins nartað í hann hérna í spynnunni og hann viðurkennir það. Kennan viðurkennir þetta bara. Þannig að ég sjálfur sér á þetta að vera aukaspynna. Óvart var það en samt brot. Málarinn sá ekki ástæðu til að flauta og þá koma byggingar frá Ólafsvík. Já, já, vel gert. Alfreð Már, Egil Jónsson. Léleg fyrsta snertingarna hjá Agli og svo reynir hann að sýta hans núning sem hann reyði ekki alveg við. Arnar Már, Ondo, stoppar þetta. Ef ég ætlaði náð þarna betri fyrstu snertingu og sett hann bara á hæri löppina. Já, þetta heldur áfram við á stjörninni, Guðjón, nær þessu. Heiðar, Ægisson. Nú kannski vilja sjá stjörninni gera eitthvað annað í þessari sókn en þið gerðu, ég veit það ekki, þið voru nú... Arnar. Jón Arnar, segi ég. Já, byggingarnir fá engast hérna. Ég hefði vilja sjá betri fyrstum stertingu hjá Agli hér á hann. Hann fekk hann, ef hann hefði nágóður í snertingu, þá hann geta fengið hann á hægri fótinn hjá sér og látið vaða í skot. Reynda fiska viti? Hann misti hann, nei, ég held að hann ekki verið að reyna fiska strák greið. Hann átti lélega fyndu og datt um sjálfan sig. Ekki kannski vitulegt að henda boltanum hann inn á misvæði þegar menn ekki alveg klárir að fá hann. Kári Pétursson, Halldór Orri, Jóhann Lagsdal, Hörður, Grétar nú byggir stjarnan þetta upp. Sók, innkast. Ég sé hér, ég veit ekki hvort að áhorfendur taki eftir því, en Alfreð Már Hjaltalín er farin að halda svolítið hérna lærið á sér og hugsanlega þarf að gera einhverja breytingu. Samkvæmt skýslum sem við erum í höndunum hérna Tryggvi, þá er bara tveir varamenn, Óttar Ásbjörnsson og Vignir Snær Stefánsson. Já, en skýslan segir okkur bara frá þeim leikmönnum sem skráðir eru í félagið, já. En þeir eru fleiri. Þeir eru fleiri. Ágætt að dúlan vita að því en skýrslan var mjög lengi að skila sér frá stjörnumönnum og það er greinilega það er vegna þess að hann var ekki akkurat því að ég get alveg tala fyrir hans hönd þarna því að dúlan er alltaf með þetta fyrstu manna bara dúla komdu heim já, það geta að vera þarna út í Abu Dhabi hverju æfingarferð þá er að Vegar Páll, hvað gerir Vegar Páll hann reynir skot, nei, þetta fer langt frá mjá Fínasta tilhörn, góð snúningur þarna já. Og ágæti skot. Bara um að gera.
Fótbolti.net móti það heldur áfram síðan á laugardaginn. Þá er að Skaginn FH upp í Akranesvöll og Breiðablik, Víkingur og Ólafsvík, þetta lið hér, eigast við í fífunni. Það verður beint á Sport TV. Þetta er brot sem engin sér. Jú. Jú. Erlendur, hann bara rólegur, hann ekkert að drífa sig að flauta þetta. Nei. Yfirvegaður. Þetta þarf það ekki alltaf, Tryggvi, að drífa sig. Nei, nei. Betra að vanda sig. Já, nú topp kona. Jóhann með sendingu hérna fyrir, Guðjón í baráttinu vondó. Guðjón áfram með boltan, sendir hérna fyrir en það eru bara ólsarar. Og já, já, vel gert, vel gert, vel leysið úr þessu. Alfreð. Hörður átna á Þorsteinn Már í baráttunni. Sé það hérna bara Halldór Orri er svolítið mættur í hlutverk sem að Mikael Prest var mikið í hjá stjörnunni sín tíma. Hann er bara hérna djúpur á miðinu og kemur mikið niður, sækir boltan og hérna. Já, er kominn í, heyrðu, hvað gerist þér? Vel gert, já, þetta er vel lesið hjá honum. Grétari Sigfinni og fínasta sending hérna á Birni Pálssyni yfir á Þorsteinn Má. Þorsteinn Már var hérna áraðin að vanda og var næstu búin að koma sér í færi en Grétar sá við honum. Já, en Halldór Orri er greinlega komin í hérna í nýtt hlutverk. Nú veit ekki hvort þér séu búin að ákveða þetta eða bara svona prófan. En hérna, hann er svo sem að skýla þessu ágætlega strákurinn. Já. Hann lagst þar hérna með skallan. En svona varnarlega séð held ég að hann hérna þurfi nú einhverja vikur og mánuði til þess að átta sig á þessu hlutverki. Og svona ef maður hugsar hans tilbaka mörkin sem að Víkingarnir eru búin að skora, hvort að hann hefði getað gert betur þar. Maður svona erfitt þegar maður er ekki mendursýningarnar og allt það, en hérna. Já. En þá er nú tíminn til að byrja að laga það. Þess að segjum þá eru fjölmörgri leikmenn gengnir í raðir Stjörnunnar úr Garðabæ. Baldur Sigurðsson, Eyjólfur Héðinsson. Það er náttúrulega báðir tveir miðjumenn. Já. Það er að næga að taka þar, þegar allir eru heilir þá hérna er hugsanlega erfitt að finna þessa. Já, ef þeir spila 4-3-3 þá gæti orðið svolítið höfverku fyrir Rúnar að hérna að velja, alltaf leiðilegt að sitja góða menn á bekk. Já, menn tala um dag að þetta heiti lúxusvandamál. Já, en það er náttúrulega engin lúxus að hafa einhverja menn á bekk sem að eiga við raun að vera byrjunleismenn. Já, í hvaða liði sem er þá? Já. Hérna kemur, hann er ekki höndi með þessa sendingu. Jón Baldursson, hérna. Stjarnan var meista í þessu móti 2014. Já. Og eru eitt af þreim liðum sem hafa unnið þetta mót, Keflvíkingarnir unnið þetta 2011, síðan hafa Blikar unnið þetta 2012, 13 og 15. Svo við komum þessu svona til skila fyrir áhuga mennum hverjir hafa unnið. Þetta var að sjálfsögðu, svo að við rifjum upp það sem við höfum nú farið yfir ár. Þetta var að sjálfsögðu mót sem að sett var upp fyrir lið utan höfuborgarinnar, fyrir utan Reykjavík. Hérna sjáum við fyrst. Og Guðjón Baldursson, og Guðjón Baldursson. Þetta er illa klárað, Guðjón Baldursson. Guðjón Baldursson
veit upp á sig sökina þarna held ég. Ef hann er að taka boltan af Arnari þá verður hann að vera 100% á því að skora. Ég hefði vilja sjá hann að sjálfsögðu síðan í fjær þarna heldur en í nær. Þetta er kannski svona það sem hefur vantað svolítið upp á hjá Guðjóni. Það er svolítið að klára færin. Það hefur aldrei vantað upp á dugnaðinn og kraftinn og hlaupinn og hraðan en það er svolítið svona að klára færin. Já, ég veit ekki alveg hvar ég var staddur. Ég var að tala um einmitt að þetta mót. Ég fæ aldrei nóg að því að lofa fótbolta.net fyrir að hafa komið þessu móti á laggirnir. Það var lítið að frétta fyrir lið utan Reykjavíkur í janúar og alveg byrjun februar. Áður en deildabikarinn hófst. Já, en hann náttúrulega hefst aldrei fyrir um miðjan feb. Eitthvað sliðist, þannig að hérna þetta var frábært og enda sjáum við það. Reykjavíkur lið eru farin að sækjast í þetta mót. En það geta þeir notað leikmenn í þessu móti til þess að skoða, þeir þurfi ekki að vera skráðir í klúbin. Nei, við erum að sjá hérna Guðjón Orra Sigurjónsson, Ondo, við erum að sjá Kristján Pétur, hérna markvörð, Víkings. Já, svo var einmitt það sko, þessi þótt að leikmenn séu meira þess að komnir í klúbin eins og Guðjón Orri og... Já. Við sáum með Káir, Finnur Orri og Indriðið, þó þessi við komnir í Káir, þá verður samt ekki orðin löglegir í Reykjavíkum mótið. Nei, fyrir 9. februar. Ég kalla eftir einhverjum breytingum hér, en það hefur svo sem verið kalla eftir þeim í mörg ár. Ég veit ekki af hverju ekkert gerist. Já, þetta er bara svona. Út ekkert enn komið með markaskorara úr þessum blessaða káleik? Nei, ég er ekki komið með markaskorara úr káleiknum. Þú þarft jafnvel bara að nýta þér hérna Call a Friend, þráttu sék. Það eru komið með markaskorara þessum leik sem er eftir eðlilegt í hann er í beinni. Menn sjá þetta. Já, það væri nú svolítið lélit á okkur ef við værum ekki með þá hreinu. Já. En þetta er úrslit.net sem ég er að vísa til. Tryggvi, West Ham United er komið 2-1 yfir á móti Bormað. Aston Villa er búið að komast yfir gegn Crystal Palace. Og á St. James's Park í Newcastle er staðan 2-2. Alltaf gerast. Aston Villa að sigra. Það stefnir í sigur, Aston Villa vinnur okkar er að vinna og hver heldur að skora? Já, ég veit ekki, hver skorar þar? Oftast varnamenn. Jolin Lescott. Hann var hann ekki gagnrýndur núna í vikunni fyrir að... Jú, þeir voru ykkur í tyggjó keppni, hver myndi geta spýtt tyggjónu lengra? En nú það, hér er skipting Jeppe Hansen er að koma inn á enn einn gullmólin sem að stjarnan geymir á bekknum. Og það er Jóhann Laxdal sem að... Jóhann Lax, það er bakvörður út og það hlýtur ykkur breytinga eigustæði í formation. Ég er ekki að sjá Jeppe fara í... Í skipulaginu, Jeppe er ekki að fara í bakvörðin. Jeppe er ekki að fara í bakvörðin, það er alveg sátt. Við erum með þá hreinu. Þá kemur... aukaspilna hérna á inn í teginn og þarna er Þorsteinn. Já, Kári Pétursson hérna í baráttunni þeir. Kári er einmitt sýnist mér kominn í bakvörðinn. Já, betur það er ekki dæmt að þetta á höskuldi! Slána, Guðjón takk fyrir! Guðjón var ekkert að kippa sér upp þetta. Guðjón var eins og bara, var með þetta allt á hreinu vestmanningurinn og það var kennan Turu Tía sem átti þetta skot. Þetta hefði getað lítið vandræðal út fyrir Guðjón ef hann hefði verið örlítið neðar. Þá hefði hann bara farið inn og á þess að Guðjón var að kippa sér upp við þetta. En Tryggvi, ég spyr þetta á undan, var þetta brot á Kára Pétursson? Sýndist það. Er það ekki? En óum það, hér er hann Kári. Hörður, Gretar.
Greta Sigfinnur Sigurðarson. Hann er Sigurðarson heldur. Ég er mitt. Er það ekki? Rétt. Já. Það er nefnilega misjamt sko, hvernig það er misjamt. Vilja hafa þetta. Já. Og þá voru að Vega Páll, hvað gerir Vega Páll? Hann er í skotfæri með skot. Oj, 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 þetta var hann bara rétt fram hjá, fáum að sjá þetta aftur. Hvað vel gert, Tryggvi? Já, fínasta skotilurinn hjá Vegari. En hérna, hann nú búinn að eiga tvær tilurnir, báða með rist, báða framhjá. Það þessi vel besta. Það er oft gott að gera svo Arnar gerði fyrir áleik og leggja hann í hóðnið. Já, það rétt. Jó, það rétt hjá Sigurðarson eða Sigurðsson samt heita pappanir Sigurður. Já, já, það bara misjönd hvernig menn vilja hafa þetta. Þú aldrei pælti að vera Guðmundarson? Nei, ég veit ekki, það hægt? Nei, ég veit það ekki. Það var Jón Arnar, hvað gerir Jón? Já, og þetta bara hotn. Þetta hotn, já. Já, já, þetta var bara vel gert. Þetta skemmtilegt. Við erum ekki ennþá búin að sjá breytingu á liði Víkinga, það nokkuð? Nei, nýkrýndum Íslandsmeisturum í futsal. Þeir eru svolítið eins og við komum inn á í byrjunleiks, þeir eru nú ekki alveg með jafnbreiðan hóp og stjórnumenninir. Eins og staðan núna og kemur Arnar með hotnið. Náttúrulega, þeir mistu besta leikmann fyrstu deildar frá því fyrra. Mumma, eða er allan ekki að endurnýja hann, hann er eitt káringa, er ekki? Hann er eitt káringa, en er núna í stúdíói, held ég bara að semja lög. Hann er bara, já, gefa út plötu. Leikmaður, hérna, fyrstu deildarinnar í fyrra. Átti frábært tímabil með Ólsörum. Sjáum það, þeir eru hér með, einmitt, rétt fættan leikmann í stöðu vinstri bakvarðar og hefur nú örugglega ekkert haft neitt á móti því að hafa mumma þarna núna. Nei. En það er spurning hvort að við fáum að sjá nýjan leikmann í stöðu vinstri bakvarðar hjá Víkingum í sumar. Já. Hér er einmitt flott sending hérna. Alfreð mættur og nú bara taka niður og gera þetta strax. Egil Jónsson, Alfreð Hjaltalín, sendingu fyrir. Új, vel farið hjá Guðjóni Orra. Þetta var góð markvarsla hjá honum. Já, hann var eins gott hann blakka honum ekki inn í markið. Þetta er náttúrulega ekki skot, þetta er sending, en Guðjón kemur hann út og hérna næri í boltan og kemur honum í hot. Það var auðvitað erfitt fyrir markmann að sjá, en ef að þessi bolti hefði farið fram hjá Guðjóni, þá hann hugsaði bara farið fram hjá öllum og út á hinn kantinn, en markmenn eru náttúrulega Það geta ekki tekið sénsa. Nei, það er ekki gott. Ef það klikkar þá eru þeir fíblin. Já. Þá er aftur skipting. Og hérna, það er guttinn, ungi guttinn. Já. Sem er að koma inn á. Kristoffer Ingi Kristinsson. Já. Setti þrennu fyrir þá í leik gegn KR í bósmótinu og hérna gerði mark mótsins. Það er Arnar Már Blómið sem að yfirgefa völlin. Fættur 99 ef ég man rétt. Annar númer heldur skýslan segir. Skráður á skýslu númer 20 en er hér númer 6. Hefur spilað með fyrir hérna U15 og U16. Ungur efnilegur leikmaður, sonur Kitta Lár. Já, sem að spilaði með Val, Stjörnunni og IBVF á sínu ferli. Það er Guðjón Baldvinsson, hvað gerir Guðjón Baldvinsson? Enn og aftur Guðjón Baldvinsson í færi og klárar illa. Já, Tryggvi, þú sem sendir. Já, það er bara, þú ert auðvitað dæmdur af mörkum sem framherji og hérna Guðjón Baldvinsson núna komin með tvö góð færi og hérna búin að fara illa með þau, bæði. Þannig að hérna, eins og við komin á hann, þetta er kannski svolítið svona sem hann þarf að bæta í sínum leik til að fara á næsta level.
alveg gaman að sjá að Tryggvi að fólk að mæta á þessa leiki. Kannski ekki alveg eins margi núna þegar FOK eru voru. Nei, nei, en það hérna, hann kannski langt, langt fyrir Ólsara að fara. Þeir eru ekkert margi fyrir fram að skjáin. Skulum vona það. Og svo þeir eru nú duglir, þeir Ólsara sem eru hér á Höfuðborgarsvæðinu að láta sjá sig. Það var nú læti í þeim. Ég kíkti nú á ústaleikinn í futsal. Já. Og það voru nú Ólsarar á bekknum þar og létu vel í sér heyra. Ekki allt kannski sem að maður heyrið þar gáfulegt en það svona eins og það eins og það Svo gengur og gerist í þessu. Við það kannski ágætt að nefna það hérna á morgun leikur íslenska landslið vináttulandsleik gegn Finnlandi Já, passar, klukkan fjögur og hann verður sýndur á Ríkis sjónvarpsstöðinni okkar RÚVAF klukkan 16.00 og hérna og svo getur nú íþrótta áhugamenn bara að gera sig klára fyrir handboltaveislu sem byrja svo föstudaginn. Já. Það alltaf eitthvað maður. Það alltaf eitthvað. Það ekki tími til neins. En það alltaf skemmtilegt. Það alltaf þurfa að vinna með þessu. En svo sem sagt, svo tökum aðeins þarna fyrir Sigur Dúlluvinur okkar í Abu Dhabi. Þá síðan leikur gegn Sameinuðu arabísku furstadæmunum 16. janúar. Á laugardaginn, eða ekki? Jú, það laugardaginn. Og við bara vonum það allra besta. Fyrir okkar menn. Að sjálfsög, þetta er svona... Komum við minn eftir að núti? Þetta er svona, veit ekki, kannski finnst ykkur að ljóta, ég kalli þetta B-landsliðið, en þetta er í raun og veru svona B-landslið. Og það eru menn að fá tækifæri sem ekki hafa spila landsleik og spila fáa þó að sé náttúrulega einn og einn svona spaði hann inn á milli þannig að það alltaf hérna gaman að fylgjast með þessu að tökunni menn tækla stressið og allt það já, það eru, sko þarna eru Ragnar Sigurðsson og Kári Árnason Sölvi Geir Óttesson Þetta eru Eiður Smári Guðjónsson, Theodór Elmar, þetta eru strákar sem hafa verið í hópnum. Viðar Kjartansson. Svona að þessum reyndari mönnum. Kári. Nú, þarna var... Þér öllu að hérna, það er kannski löngu búið að gerast en Ondo er hér mættur í bakvörðin. Það er líklega verið að reyna hann í fleiri stöður. Í fleiri stöðum meðan hann er í sinni prufu hér. Við höfum ekki ennþá séð, ekki nema að það farið fram hjá mér, við höfum ekki ennþá séð breytingu á liði Víkinga. Hvað er hérna, nú er engin klukka hérna fyrir rammi, hún fyrir aftan okkur og við sjáum ekki neitt á hana. Hvað allt sem ekki liðið þessu? Það er einlega að finna það. Það er bara ennþá janúar, það er enginn á klukkunni, það er enginn að vinna á klukkunni núna sko, þannig að hérna. En það eru líklega hvað, margar, hérna kemur, loksins,
Skipting. Skipting hjá Víking. Það Egill Jónsson sem fer af velli. Leikmann númer 17, Óttar Ásbjörnsson. Óttar Ásbjörnsson og það Egill Jónsson. Uppalinn Káríkur, búin að eiga bara ágætisleik hérna. Óttar kom hérna sterkur inn í þessum úrslitaleiki í fútsalinu, manni eftir. Átti hérna þátt í einhverjum mörkum, hvort hann hafi ekki skorað einhver sjálfur. Þeir náttúrulega rústuðu leikni KB. Ég man ekki einu sinni hvernig fór, sko. Það var eitthvað 14, 13, 24 eitthvað. Já. Þeir eru yfirburðalið í futsal, Víkingur, heldu Evrópukeppni þar síðasta sumar. Já, enda eru þeir með aðstöðu sem að býður raun og veru bara upp á það á vetuna. Þeir eru náttúrulega ekki með gervigrasvöll eða höll eða neitt. Þeir eru með hérna innanús. Tryggvi, við erum búin að fá hérna útskýringu á tímanum, það 78. mínúta. 78. mínúta þegar gera þessa fyrstu breytingu. Freyr Brynjarsson vinnur okkar að horfa í Njarvíkonum, sendur okkur þetta. Jæja, hérna, það Kári Pétursson. Og Viðar tæknimaður líka búin að senda okkur, þannig að þökkum kjærlega fyrir það. En það hefur ekkert mark lítið dagsins ljósinn í seinni hálfleik. Öll fimm mörkin hingað til komi. Vigni, komdu. Bara að gera þetta sem hennur Halldór Orri. Sending alltof löng. 10 mínútur eftir að þessum leiktryggvi. Menn voru mættir, menn voru teg með fínustu hlaup, þrír stjörnumenn konunni tegan, en sendingin var of há og yfir að alla. Hérna sýnist mér fyrirlið Víkinga vera eitthvað að láta vita af meiðslum hjá sér og sensar teknir hér í janúar. Sýnist hann vera. Já. Er ekki að völlin? Og Róttar. Auka spynna sem Erlendu dæmir hérna, brotið á Kenyan. Túru Día. Eyjúb er farin að kalla hérna á flest alla varamenn sína og mæntalega er að fara að koma hér ykkur raðskipting. 10 mínútur eftir eða svo. Kári. Kast fyrir Kenan þessi bolti og Stefán á yngast. Við verðum aftur í beinni á laugardaginn frá þessu móti. Þá það Breiðablik Víkingur Ólafsvík. Klukkan 11:15 og fífunni. Inga. Já, ég sjá við það, Þorsteinn Már Ragnarsson kemur af velli og inná kemur mann númer 22 Vignir Snær Stefánsson. Og svo eru hér fleiri að gera sig klára. Kristoffer Þorgrímsson er hérna tilbúinn, sonur Þorgríms Stráins. Já. Eða kannski. Eða kannski. Og Sigurvin Reynisson hér, varnamaður sem að ég kannast nú aðeins við frá minni tíð í fylki, ungur. Og Kristoffer, hvaðan kemur hann? Hann kemur bara frá pappa sínum. Góður, bara líð. Já, hann hefur nú verið með, hann hefur búin að vera í kringum Víkinga í nokkur ár. Það hann er ekki að skýstum sko. Það
Guðjón Baldursson. Þetta er bara lesið þarna og vel gert hjá Admir. Kári hérna í bakverðinum. Sigfinnur með boltan. Gefur yfir að Hörðu Árnason. Vitra sækja boltan. Gefur að Jeppe Hansen. Jeppe kemur hérna. Það sendur Kökku Jón Baldvins en Orfarnir Thomas Lupa. Nei, kemur þér í vandræði þarna með aðeins og mikið að aðeins og mikið að dúlir í Guðjón Baldursson enn og aftur. Rangstað, búið að fluta, að flagga. Þá kemur hér allavegna tvöfullskipting hjá Víkingum. Kristoffer Þorgrímsson og Sigurvin Reynisson. Það er Alfreð sem fyrir út af. Alfreð Má Hjartarinn, hann var líka aðeins eitthvað að kvenka sér í náðan og þetta tekur á. Og svo það Bjössi Björn Pálsson sem kemur út á líka. Spurning hvort að Sigurvin sem að ég kallaði hérna varnamann áðan, hvort að hann sé ekki bara að fara já, djúpur á miðunni, sýnist mér. Þeir halda sig við útlendingaparið í vörninni. Já. Sigurvin númer 19. Þetta er svona sending sem hefði í raun og verið bara þurft að snerta eitt koll. Já. Og þá hefði hann farið inn. Þá hefði hann farið inn. Mann og inn. En hann náði ekki hitta neitt. Síðan svona Storgrins hefur tekið upp númeri frá pappa gamla. Tvisturinn. Aldar Orri, Veigar Páll. Sendi ykkur hérna á Kristoffer. Hvað gerir Kristoffer með Ondó? Ondó tekur þetta vel gett í Ondó. Ondó ennþá. Sendi hérna yfir á Kristinn. Kristín Magnús með sendingin á Kristoffer. Það er Kári Pétursson. Kári hefur bara betur. Já, Kristoffer var ekki alveg viss hvað hann ætlaði að gera þarna. Var eiginlega ekki með neina hugmynd. Nei, það var engin hugmynd. Og þá er það Kristján Pétur Þórarinsson markvörður. Segjast eins og er Tryggvi að Ondó er búinn að eiga betri seinni hálfleik. Já, það hefur farið allavega fyrir mistökunum og þá verðum við að segja að þessi betri fór í aðra stöðu. Hérna skokkar inn á leikmanninum með 27, Nikolás Jónsson, Nikki eins og ég þekki hann, var hjá BA Bólungavík í fyrra. Tók nú ekki eftir hver laumaði sér út af. Finnum úr því. Kristinn sem minnist hann vera að fara út af númer 9, Kitti. Kitti, Kristinn Magnús Pétursson hefur yfirgefið svæðið. Hérna er möguleiki á að gera eitthvað, bara að fara á vörnina.
Má svona aukafréttir. Við erum svo góð að. Freyr Brynjarsson Newcastle að jafna gegn Manchester United 3-3. Já, það var 2-2 áðan. Ég vissi ekki að það væri orðið 2-3. Nei. 3-3 hörkuleikur, það er vera, það er allavega. Við erum líka að fylgjast með þessum leik. Það er eitthvað gleði, sko. Gleði, 6 mörk. Guðjón Orri, já, já, bara eins og kóngur í ríkisínu. Koma boltanum út, heldur ég að sé nú bara best í heimi. Þú var verið lítið að gera hjá honum í þessum leik. Já, já, hann átti inn á vörslu á hann og haft hann náðugt. Og las vel hann eitt skot á hann, hreyfði sig ekki. Aðeins svo setna á sér hérna en slapp hérna hjá Óttari Vatnsbjörnssyni en það já, þetta var rétt. Þetta var eiginlega rétt verð ég að segja hann svona það var togað í hann og Erlendur með þarna hagnaðinn í huga sem að var svo engin þannig að ég verði eiginlega bara að gefa honum prik fyrir þetta já, já, Elli búin að dæma hennar leik bara nokkuð vel þetta setja út á hann og Rúnar sé nú ekki að sammála því í þessi tilviki við erum komin á 90. mínútu Tryggvi Guðmundsson já, nú var nú mark hérna það Kári Pétursson sem að kemur þessu frá hann var alls ekki langt frá því þarna, hann Admir að komast í þennan bolta og nei. fínasta aukaspyrna og Þannig að munaði engu. Já. En þetta að fjara hérna út tíminn. Hérna vil ég náttúrulega sjá Víkingana sitja meiri pressu á leikmennstjörnunum. Það er langt leið á leikinn og þeir eru einu marki undir og hérna bara sitja leikmennstjörnum pressu. Hérna. Hörður fær alveg nógan tíma og Þetta reyndi að greita með pínu hættulega sendingu sem að... Vel gekkja Halldór Orra. Kemur Halldór með sendingu hérna. Það eru bara hvítið að það Admir sem að... Þetta eru aukaspyrna. Klaufalegt. Klaufalegt hjá Víkingum þarna. Já. Vignir, Snær. Á ekki vera að gera þetta þegar... Svona lítið eftir. Kristoffer Ingi. Hvað gerir hann? Við erum leikinn með boltar. Æja, smá miskilningur þarna. Sem ekki alveg. Bara þá kemur. Sigurinn koma þessi yfir. Vel gert. Og svo bara koma á vörnina. Nikulás þarna. Ára vegar, Páll, sendingu, æ, vel gert hjá Tómasi Lúba. Hérna flautar Erlendur Eriksson til loka þessa leiks í fótbolta.net mótinu. Stjarnan hefur hér 3-0 frá Ólafsvík. Nú mörkin komu öll í fyrirháleik. Það var Greta Sigfinnur Sigurðarsson sem skoraði fyrsta markið. Hilmar Árni Halldórsson kom stjörnin í 2-0 með marki og vítaspyrnu á 26. mínútu. Nú Kenan... Já, minkaði muninn fyrir Víkinga á 31. Nú Arnar Már Björgvinsson kom stjörnin í 3-1 og 7. mínútu og Þorsteinn Már Ragnarsson minkaði muninn 3-2 á 38. mínútu. Tryggvi, gerir hann leik upp í örfáum orðum? Já, bara gæði leikmanna stjörnuna voru meiri heldur en leikmanna Víkinga. Ég held ég verð að segja það. Ef það er einhver sem að hefði og sem að gerði hérna stjörnumönnum ykkur skráðu það var það Þorsteinn Már Ragnarsson hann hérna fiskar víti og skorar svo annað mark en það var svona heilt yfir miklu betri leikmenn og miklu meiri gæði því sem að stjarnan verið gera heldur en vingarnir og þannig fórum sjóferð þá ég segjum þetta bara gott hérna úr kórnum í kvöld Tómas Mæður, Tryggvi Guðmundsson og tæknilið Sport TV þakkar kærlega fyrir sig og verið sæl.